Regional. Duati pimusay ken siyam a katao tinasugsugatan kalpasan tinapasamak nga aksidente iti National Highway asakupen ti Barangay Gungogong, San Ildefonso, Ilocos Sur. Mainaig da ito yung aksidente ti maysa nga Black Ford Everest ngayon maneho ti 20 ket 3 titawen na a residente iti Barangay Vacunero, Santo Domingo, Ilocos Sur. Ti white Honda Click 125 ngayon maneho ti 30 ket 3 titawen na asawaan kadwa na ti back rider na nga agtawen ti 20 ket maysa. Ti black Yamaha NMAX ngayon turong ti maysa lalaki nga addaan tinaan anay atawen ken addaan met ti back rider. May sapay a white Honda Click 125 ngayon maneho ti maysa a lalaki kadwa na ti back rider na babae agpadada nga addan iti legal atawen. Ti white Honda Click ngayon turong ti 30 ket 3 titawen na asawaan addaan ti back rider a lalaki. Ken ti driver ti black Yamaha Mio 110 agtawen ti 20 ket 3 awanan ti asawa kadwa na ti back rider na babae ken agpada a residente iti Barangay Tambu Malaki, Indang, Cavite. Basar ti investigasyon digiti kaming ti San Ildefonso Municipal Police Station at tinasaw nga SUV ket agturturong iti amyanan a direksyon idinto ang masabat na met manipod bangir a direksyon dagiti amin a motor ket idinta makadanon daytoy iti nakapasamakan ti aksidente. Ti SUV ket nag-overtake iti lugan nga adda iti sangwanan na ngem isumet den iti panakadungpar digiti masabat na a single motor. Kas resulta, nagsagaba ti panakadundunor dagiti amin nakaraman iti aksidente ken naiturong iti Ilocos Sur District Hospital iti magsinggal tinagmaneho ti SUV. Idinto anaipanmet iti Ilocos Sur Provincial Hospital Gabriela Sinang dagiti nakamotor ngem na ideklarar a dead on arrival dagiti nagkalubon iti Mio a single motor. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.